Hayi, umgxobonyawo ke lo. Ngoba yabona makaqala egijima ngezihlabo lezintambo ezincane apha esigingqini. Hayi, umaskandi lowo. Akujiki imali yakho nje. Njengoba nje bafowethu sinilandela insizwa kamaskandi kodwa usomphembana. Ya mfethu, yizwe nje igama leli fanele ulibize kahle ungajahile, ngoba uma ungalibiza ujahile, ayi, uzoshela elinye igama. Uzoba nenkinga uma unjalo. Uzobaleka abantu. Uzoba nenkinga. Mhlawumbe ngelinye ilanga samele ukuthi sibize lensizwa isichazele igama, ngizama ukuli-understand. Somphembana. Somphembana. Kuthiwani la? Hey. Kulungile ke kunjalo. Uyakhumbula insizwa bathi futhi injaba kuhlasela i-COVID. Bathi ubhubhane, hayi, asibhadlazile igama emoyeni. Vala mfana, sakhuzile. Vala mfana, sakhuzile. Vala. Bafowethu. Nisajabula bafowethu. Nikahle. Singayivuma ingoma. Singayivuma. Oh, bayale bayale na. Eh, bathwele amazotho. Bathwele amazotho. Eh, bayale bayale na. Sebethwele amazotho. Bathwele amazotho. Ye bayale bayale na. Ye bathwele amazotho. Bathwele amazotho. Uyangithanda.